Ia ole whaatalo whaatato ale anga le nei te sema ua whaiwi na fwoi e nei tausanga i le alofa o le tua o le tatou iei pēa i lalo o le tatou utala o le nei vai tau o le etiveni le evangelia a Ioane for the Advent with the Gospel of John. O le autula o le nei vai aso le aso sulu ono nei o le aso lusulua o te sema o le leo leo maamo i le lei o le ala o le vine moni. The Good Shepherd, the way, the true vine. Tatou tus fai taula le nei a sa. Aso sulu ono le nei o te se malua fesu malvanu. O le eskelum ta upo tau sufa. A o le fai mua mua o le fai upo sulu ono. O le autu o le nei aso o Yesu o le leo leo ma moe moni. Jesus, the true shepherd. A se mana o mia ini leo leo ma moe. E ala mana o mia leo leo ma moe. Ona e se a winga o le nei manu o le mamoi. O le manu lea stili o na whaavasi vasi. I mea ola umalalangi. O le mamoi le iloa alu e suela na mea ai. Se ilonga e alua tulia le leo leo mamoi taitai i mea o iei le vamu. O na whaatoa aile. O le mamoi fuila. E le o iai ia le atamai le atamai ia isi mea ola e pe o le taifau. E iloa le awala il fali. Ole mamoe al watu ale leo mamoe tia ai lalo lao. Pe timu a fa al wifo le kiona e ma alili ale mamoe matutu aina. Ele ilo le awala ele ilo alo su el fali. Ya ole ala na ele afoine e tele ala me mana o mia el mamoe. E mana o mia el mamoe le vai. E inu wai e misa o auli a tele na fa inu wai mamoe. Ia o tele o ma o le vai pe la tane se alia ia o isi e pe i tu lae. Sa vali e leo ma moe ma tai la na lafu e whaafeinu. Ia iente me eli e ia nei vai eli papa uvo ia maua sina vai mo nei aso. Ia lo na fo e vai eli tu mau ma tuaro lotoa. Ia nae ma ele vai e whainu ai ma moe. Ai o le ngangale o le te leo. Ole mana o mia o le leo mamoi. Ina ia ola le mamoi. A se fo ila le mamoi. E le toi loa le mamoi fo i mai le mea o iai le lafu. E alua se ilonga e watu tanga te sue. Ai telea ina maua atu le mea na ui mai ai. Pe se valvali ai a pe lua koru ngai ko se lau yaka pe lua se lau yaka pe se lau fo pe lima sufuku mai le mea ngasa vali ai. Ala kukua ya. Ia pesa valvala kiki fo ai le tele sana ai ole mele ale na tele mana mia ole nga leo mamoi ya ole ofula leo mamoi ya e tau wa au tafa ole e tele al fasilingo i au tafa ona lima o ye ofula leo mamoi wa ona mo leo mamoi ya na afe ya afu ai ale u tau lalo I vai vune ya. O le la le fai mai e eskielu I leo mamoe Israel. Oto o ofu leo mamoe. Ai tau te leo mamoe. O ai la leo mamoe. Ia wai e tele e tau leo mamoe alu lo manatu. O fai fe au male e kalesia. Ai atato wa ai le tala eskielu le fai. O tangata Israel. O lono winga. Ele o na o tangata sale vi. E le na o si tau langa. Le la vevea I le tala lea eskie. E amata mai le tupu o Israel. Ia e o iona faipule. E o I tangata e pule amata ngā luenga. E o a I tama. Ia mali I ma faipule o le nuk. Pe o dato umaia. E tofu sao I tonu. O le ola o le mamoi. Te pea o le si anganga fule le nuu atoa e laute ya putia le ola o le tamatiti. E whapela le alanga le a eskeru e maia I le tupu e o maia I le tangata mal tamama le tina o tau o leo mamo. E o le sa le vi o tau te leo anganga fu I tangata I tonu o le kalesia. Ai ole nganga le wa ole tele la o le meleta wa ai mamoi ia wa telefo ina fai ma
ma upua anisi o le au whainga ruenga ua tua ia isi e kalesia ve mai o le kalesia rai ai mamui au mātou e whawhanga mamui ai o le ai mamui le ta uai o le to inga mele pe o iei le o soifuanga yaso nei ua maua ngā ruenga le tamapo o le tina ia ona watu lo le company le tamaloa le pule le o le ngā ruenga ia le leo mamui le ve wana ngā ruenga wa watu ngā ruenga e matua mawha po ngā ruenga foi e mana o mia ai le tele o le teimi e alu le whainga o ngā ruenga ai o ina mai le tongi e le fe au ta i le ngā ruenga o whai ma le tongi o maua wa tele a foi le nau mai ia e nofo e tele ngā ruenga e whai o tau le e le teimi o le tamā me le ava ma le whanau ai ua tau sisi ona la o to inga mela le tal noa nga ye eske o to ai mamoi o to fasia mamoi a o le ai se teimi to te aputi ai mamoi ele ai ama se popolo te malo e ona al pisinisi po ai po le o ai lo fana ele o popole fo i po kokongi au pili Pawal mea ia whainga ruenga lea a watu sio te mai tutongi ia awane e musu e te usu mai tai au. Ai o winga ia o lo tala noa nga iai eske. A o foi lai tutonu o le kalesia. O le ngā ruenga wha le kalesia a tato wapa aia e tala eske. O e ua se. O e ua mamai. O le ua ngau. O le ua tinga ina. O le ua mativa, o le ua vai, o ngā ruenga la lea ale, ngā ruenga tā lai lea le kalesia. Wa ai o tu uso, o lo fia ai. Wa ai lo tua oi, wa ai ane ia le tangata, ma le tangata, wa ai ane le kalesia. Oso oso fai ane ia, pia au mai ia stene fo le pe a fai ia le aso le au whainga ruenga, ma le kalesia ia. Fa mariatu e ave esele ngol teine le ua pa o maua le matupoto le fili. Ia talo fai sina teine pe arua tu le lotu. Se pe o le angelu o pa mai le langi le, va ai vo le e se vali a asi mea ala e alu wakua e kua ia nga whaki le langi e kua nga vi ai o tangata lana. Tangata na le fai mai ia eskielu i o tangata na e fio mai le leo ma mo sili o Yesu. Ona sa ili. Mai ia a puti. Pela ona mai o le fine na maua o muli lua. A mai a Yesu ia. A e la se si o ko ele sianga sa. Ia kongi sanga maa. Ia e uma e wo ia fai ane lo Yesu le fine. O au foi, o te le fa sala i a te oi. Le manei o le pai mai o a ao le leo ma moi. I le teimi o ma fatianga o le ma moi. Tangata uma le au soi. O ma moi a le tu. Pe te tinga inai. Pe ke fiwe fa inwe le koi loa rua ia inu. Peke laku le aso kangi vale mai tangi sa mai. O oe a fai o oe wa e tu i le tūlanga. O le leo ma moe i lo uso. O lau ngā ruenga na. Fai mai kaino i le tua o au e ase leo lo uso. O le talia le fai la unga nei tai au i o oe o le leo ma moe i lo uso. Tato Oli le nei vai tau sang ni atu le soifo mai, whailonga ino le soifo mai o le tātou wali i o Yesu ke biso, o le leo ma moe sili. Ia, amu ia tātou, wali utino tangata lo tātou leo ma moe, tau te fiu e tangisa, e le fiu lo tātou wali, e tali o tātou manao, ia manu e tele le anga atu, mo le kiwisimasi, ia e maise fo i le nei vai tau,
i le alofa o le atua ma le aga i atu tausanga fou. So i fua.